semua di hita salutna. Ada orang so masuk kita tuh perminggota tamado hupasat kami perdalan ni perminggota di bagasan Sedarion, di bagasan Manogoton. Nah parjolo hupasat kami dung sipul anon epistel meredema sian seksi parupuan HKBP Yogyakarta. Ada orang so titing, ada orang so makatidakon haporsiaon, tapi ada orang so makatidakon haporsiaon ano meredema sian kor ama Immanuel HKBP Yogyakarta. Dukoni diuduti mamuse sian ina para rekamis jaka sempurna. Laos disiman non molo adong dua manang tulu edemuna laos disiman di pasada hamuna. Suang-suang dung makatidakon haporsiaon non ada orang so tikting setabi ulai hami ade orang sana dung makatidakon haporsiaon don naki maksud nami dung makatidakon haporsiaon man non marede kor ama Immanuel HKBP Yogyakarta dukoni diuduti ina kamis dung makatidakon haporsiaon. Jadi dung tiktingan non maredema sian punguan ale-ale Pulau Mas. Pasatami ma mulu adong dua nang tulu edemuna tas disima edeho kamu. Imara nabui hupasatami ada orang semasuk kita tu perminggota tamado taparade rohador pikirata martang yang nahohom mahita sangobas. Amen. Marede hita sian buku ede nomor sia.
marhite-hite guarni de bata ama, dohot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni to di perbadia na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Mga sahon de bata say hamonangon do ulahonota, ngot maho ale parhinaloan, tarsunggul maaw di buhas yang ari, pujioku maho di tonga-tonga ni akabangso, ale Tuhan, edehonokku ho di tonga-tonga ni akamarga, haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan de bata para siroha na sumurung, moleate maroha nami tuho ala di jauho hami tu pakirimon di hangoluan sa leleng nileleng na. Selehon matodim tu roha nami, asa margogo hami mangulahon, mangalo hisap-hisap ni roha nami, jala asa hulului hami aka na di banua gijangi. Pargugui mahami manaluhon sa luhut na naing mangabat hami tu hasonangan, say pagadda haporsyaon, pakirimon dohot pamopomon ni rohanami, asa monang hami rodi ujungna, laho majalo tupali hami di jolum, ale anakmu Tuhan Yesus si Pangului. Amen. Udul mam. Kamu mampatik ni dibata imana diana sian buku Musa napalimahon bidu pitu ayat sia songonoma hatana. Dibaheni tama ikon boto ommu jahobado debatam ibanado debatana sitong jalana bonar napasitong padan dohot asini roha tu halak aka namaka holongi ibana dohotu aka namangararuti tonana pola maribu-ribu sudut songonima sahat narap mahita martangiang laho mangidogogo laho mangulahon patik nai ale Tuhan debata saya pargugoi mahami
mangulahon na umbar tupating ini. Amin. Uduk jala tapaserap marohata diadopan di debata martangiang manopoti akadosata martangiang mahita. Ali Tuhan debata amanami pargugu naso hatu dosan para siroha midahami nadangolon narodo hami tujolom manopoti dosa nami nagodangi di bagasan hajahatud dohami tubu jaladang adong hapor siaon di bagasan rohanami hian saluhud dohami manibil sian aka dalammu macegodang do pangaleson nami di patikmu alai ingot mahami ale Tuhan alani denggan ni basam dohot asini roham say unang paingot-ingot aka dosa ni haposon nami dohot pangaloson nami say ingot mahami hobartu asini roham dohot denggan ni basam ala ni guarmu ale Tuhan Yesus marpamuati maroham di dosa nami nagodangi amin tabege mahata baga-baga taringot tu hasesan ni dosata songonodo hata ni Tuhan Jehovah nunga pola hupasisi aka pangalosim songon obun jala songon obun manorop aka dosam say mulak maho tuau ay audo sipaluaho hasangapon ma di debata na digijang amen udulman.
tabegema hatani debata turpuk di hari minggon imana diedat sian Evanglium Matius bidu 10 mamuka sian esap 40 rodi 42 tajahama marsikat soring di ayat 22 non rap mahita majasa. Songonoma hatana nama jakon hamu audo jina konna jala nama jakon au namar suru audo jina konna disi napa inupun aikta bersatahu tu sahalak sian akan nama meton ala targuar sisiaku ibana na tutu situtudo na hudokon tuhamu dang namago upana songonima saatna mertua do akan na tumangihon hatani debata jala nopiopsa amin.
dakon ma haporsiota isongana hinati dakon ni dongata sa porsiaon di sandok portibion rap mahita madok au porsia di debata Jehovah ido ama pargugud na suatu dosan na tumapalangit dohot tano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai iman na tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean siya todi porbadia adorang sohabubuan ido tu hatta na tumaon na bernit di panghuman ni silatus nama te terpajal do ibana di hau pinar silang na tua tu badoturu dung ditanam na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lahudul tu siamun di debata Jehovah amanai pergogo na suatu dosani na mulak sugot tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot namate au porsia di tondi parbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan yala Kristen aka nabadia dohot di sisan dosa dohot di hatai namandok mulak mangulu sogot daging ni halak nong mate dohot di anguluan na sorasuda amin.
Shalom. Hamuna dongan saha porseau di bagasan goarni Tuhan Yesus Kristus. Adorak sojinahahon odolan nitikting ni huriatta di hari Minggu sadarion. Atas goarni parhalado HKBP Yogyakarta. Parjolo mahu pasahatami hata horas soras. Tuhita saluhutna dohot tu akadongan natongon mebat tu Yogyakartaon. Dohot tu akadongan na odope parjolo sahali marsaor marminggu di HKBP Yogyakarta. Marhiteon hu pasahatami matabe di bagasan goarni Tuhan Yesus Kristus tuhita saluhutna. Horas madihita saluhutna. Udutusi tabegema odolani tikting ni huriatta tarsurat di hata Indonesia. Yang pertama, nama, arti, dan topik minggu kita untuk hari ini. Keempat, Dung Trinitatis Ketritunggalan Tuhan atau Hasitolu Sadaon ni Debata. Dengan topik, hidup dalam keadilan dan kasih setia Tuhan, maka ngoluhon hati goran, dohot asini rohani debata. Yang kedua, pelayan ibadah. Khotbah disampaikan oleh Bapak Pendeta Henry Jemanalu STH, liturgis Bapak Sintua Marpaung, warta kami sendiri, Situa Nyonya Rosana Sinaga Borusiahaan. Petugas yang lain dapat kita cermati seperti yang tertulis. Yang ketiga, jadwal pertanggiangan. Di wilayah selatan untuk hari Selasa 4 Juli 2023 pukul 18 WIB. Pukul 18 WIB di rumah keluarga Elem Turnip Oborusihaloho alamat tertera. Kemudian untuk wilayah barat hari Rabu 5 Juli 2023 pukul 19 WIB. Pukul 19 WIB. Di rumah keluarga Tegultom SEN Borusi Majuntak alamat tertera. Jemaat HKBP Yogyakarta khususnya anggota wilayah diundang untuk menghadiri acara pertanggiangan wilayah sesuai jadwal. Warta yang keempat, pertemuan orang tua wali remaja. Pada hari ini pukul 11.30 bertempat di ruang remaja seusai ibadah remaja dilaksanakan pertemuan orang tua atau wali remaja dengan pendamping remaja, pendeta, dan ketua Dewan Koinonia untuk sosialisasi program kerja remaja. Warta berikut, warga jemaat pindah. Mulai hari ini, Saudari Putri Esther Widya Pasaribu telah pindah jemaat ke HKBP Sukajadi Riau dari wilayah pelayanan wilayah timur. Jemaat dan Parhalado mengucapkan selamat jalan, Tuhan memberkati. Warta yang keenam, pelatihan pastoral konseling 2. Pada hari Selasa hingga hari Jumat tanggal 4 hingga 7 Juli 2023 bertempat di Bumi Gumati Convention Resort Bogor, Jawa Barat, akan diselenggarakan kegiatan pelatihan pastoral konseling 2. Pendeta Resort Yogyakarta diundang untuk mengikuti kegiatan dimaksud. Warta yang ketujuh, ibadah Sunday Service, English Service. Pada hari ini dalam ibadah pukul 17.30, gereja kita kembali melaksanakan ibadah dalam bahasa Inggris atau Sunday Service. Diundang kaum muda dan remaja serta warga jemaat untuk menghadiri dan mengikutinya. Demikian diwartakan, Tuhan memberkati. Warta yang ke-8, kunjungan gerejawi atau tamu huria. Pada hari ini dalam ibadah pukul 9, gereja kita menerima kunjungan gerejawi atau tamu huria, yakni yang pertama, Punguan Kor Ale-Ale HKBP Pulau Mas, Jakarta,
yang dipimpin oleh Pendeta Henry J. Manalu STH dan bergabung dalam ibadah pukul 9. Tamu yang kedua, Punguan Nina Parari Kamis HKBP Jaka Sampurna Bekasi dengan jumlah peserta 25 orang dan bergabung dalam ibadah pukul 9. Parhalado dan Jemaat HKBP Yogyakarta mengucapkan selamat datang di HKBP Yogyakarta. Tuhan memberkati. Warta yang ke-9, penerimaan pelayan guru sekolah minggu, pendamping remaja, dan tim musik dan ibadah. Bagi jemaat yang hendak bergabung jadi guru sekolah minggu, pendamping remaja, dan tim musik atau ibadah dapat menghubungi sekretariat gereja. Tuhan memberkati dan memperlengkapi gerejanya. Warta yang ke-10, daftar yang berulang tahun kelahiran dan pernikahan. Parhalado HKBP Yogyakarta mengucapkan selamat ulang tahun kepada seluruh jemaat yang berulang tahun kelahiran dan kepada seluruh jemaat yang berulang tahun pernikahan dari tanggal 25 Juni 2023 sampai dengan 1 Juli 2023. Dengan penuh sukacita, jemaat yang berulang tahun merenungkan firman yang tertulis di Mazmur 90 ayat 12 dan Mazmur 103 ayat 1 dan 2. Ajarlah kami menghitung hari-hari kami sedemikian hingga kami beroleh hati yang bijaksana. Pujilah Tuhan, hai jiwaku, pujilah namanya yang kudus, hai segenap batinku. Pujilah Tuhan, hai jiwaku, dan janganlah lupakan segala kebaikannya. Warta yang ke-11, warga jemaat yang sakit dan masa pemulihan. Mari kita mendoakan kesembuhan bagi warga jemaat HKBP Yogyakarta yang dirawat di rumah sakit ataupun yang masa pemulihan di rumah. Tuhan kiranya memulihkan, menyembuhkan, dan menguatkan. Warta yang ke-12, pokok-pokok doa syafaat dapat kita cermati, serta warta yang ke-13, kegiatan pelayanan di Pargodungon untuk minggu ini dapat kita cermati seperti yang tertulis. Warta yang ke-14, donatur bunga altar. Penyumbang bunga altar kita pada minggu ini dari keluarga Situa TSM Sinurat Borusitio. Bagi yang berkehendak menjadi donatur bunga altar dapat menghubungi tim ataupun sekretariat gereja kita. Warta yang terakhir yaitu warta keuangan dari tanggal 24 hingga 30 Juni 2023 dapat kita cermati seperti tertulis. Demikianlah warta kita untuk minggu ini. Tuhan memberkati.
Amin di batana sumurung sien saluhu naroha. Imana mangaramuti ati-ati doho pikiramuna di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhuna. Ala padua lioddo pehami marjami tadi son. Pas muselang katanon. Ima di 2010 sada sahali. Baru tahun omma muse padua halion 2010 sada rak doho Qur'ama HKBP kernolok kami mangibati hurion di hati ai. Lani so nadinok nyalak batak do jolotini tinda sangkar asabinoto pertuturan jolo sinuk kumarga asabinoto pertuturan. Ia hami Padita Henry Jupri Manalu mangula manuain di Huriatta HKBP Pulau Mas Resok Pulau Mas Distrik Walu DKI Jakarta. Ia ina nama ngalapami boru nirajai boru manulang tuluma dititip debata tuhami danak dua mebawa sada maburu rak mahami doho rombongan nikur ale ni Huriatta HKBP Pulau Mas alani sahak matabi ni Huriatta tuhamuna saluhu na amang inang ima Huriatta HKBP Mas Pulau Mas horas madihita saluhu na mulai ate soni mara perkenalan singkat lani dipakulingi hatani debatado hitanuaing di minggu paupaton dung Trinitatis ima bukuni parpesalmen biddu walu pulusia ayat 15 sahak rodi 10 walu huzahama dihita hati goran dohot do ojahan ni habang sami asini roha dohot hasitongan patujolo ni bohim martuama bangso nauboto olo-polo. Akka namar pangalaho di bagasan hatiuran ni bohim. Ale jahuba. Sai marulup olo donasida manipat ari marhite-hite guarmu. Jalatibul donasida hinorkon ni hati gorammu. Ai hodo saudara ni hagugun nasida. Jala hinorkon ni habang saumido manuarang taddu nami ido sahakna hamu akarongan nahina holongan itu hatta Yesus Kristus mula madabu sesadahalak tuhat cik ni roha marnida akkana masa ima hataridaan ni halak naso mampu mengendalikan diri. Jikalau ada seseorang cepat sakit hati, maka dia tidak mampu mengendalikan dirinya. Mengapa dia jatuh ke dalam sakit hati? Jalahala na haci rohana tuk subuh do pazupang doho donganna. Isod do masa zut teddang ni igung. Ibu tu hamuru tahe, molo pasupang, sonom medok, itorin na do, nah itor buang muka do, imana zut halak na cirana, jala halak na zut rana berusaha doi mengaluli dalan, bohama unang pasupang, dohot akka nani hasuguanna, alai porsia dohami, anggo ruas ni HKBP, dangarong na hatop acik rohana ke. Molo hato acik rohana unang somitok mataniari ate somobun rimasmu inna tuha jahuba do tuhita dawa ikonido tio botak nangi alanima hamu akarongan hala na hatop acik rohana dang boi mangolu di bagasan hati goran dohot asini rohani di bata songon edeni siksi paropuan di Jakarta dorana kingi memilangi asini rohani dewata. Orang yang selalu menghitung berkat Tuhan, maka dia tidak akan cepat sakit hati.
Dia selalu akan bersuka cita. Marolopolop dotot dini nasay mangitong dengan bahasa ni debata di tonga-tonga ninguluna. Ay hacitonon ni rohani bate. Ay mangulupe buwi pe hami sa sepulumas buwi sa akka ina sa jaka sempurna baholan asin ni rohani debata kan. Buwi hami menikmati kota Jakarta mulai Kamis saat tunatuari itu semua adalah kasih anugerah Tuhan. Dangalani hagogon, dangalani hadongan, tukolan asini rohani debatar napatukok kita. Laos ido turpuktaon, panidangion ni parpesal menon. Ay holan asini rohani debatado na manguluhon ibana mampu ibana mabuan bangsoi hobar tulomo ni roha ni debata. Ia parpesal menon Imar Raja David anak haolongan ni debata. Alai hamu akkadongan holam manibil Raja David siadalan ni debata nakpe anak haolongan ibana tonggo diuhum debata. Isita ida ma daksi ida bohi debata. Sarupa do saluhu na halak diadupan ni debata. Alai halak na say mardala di bagasa padan ni debata. Ido na di pasu-pasu debata. Ido na say di patuduhod debata asin rohana. Alai halak na sumardalan di padan. Halak bata pedok dui. Manang isi siyo si padan. Turipurna tumagona eko kamma halak batak sadiri beso kita derbe hak kristeno di hati ai ngadok katai manang isi sio sepadan turipurna tumagona eko kamma lam Roma barita nauli lam di dokma muruk do debata dang asian di debata halak nah so mardalad di padanna namar pada dohita tu debata. Tengok mada, hamu akan atu nami itiki mabuat danak tu padidion nabadia marpada dohamu. Itiki makatidak kok kaporsiaon anak kamu marpada do yang anak kota itu debata. Itiki majalo pasu-pasu pardonga saripeon marpada do dohok debata. Alani halak namardalan di bagasa padanna dia akan selalu saya di pasu-pasu ni debatado. Jala tengok mah. Iya. Karakter ni debata nabonar dia kadalan do. Ima lomo ni rohani debata. Daksong nani purtibion. Mamereng hafal lado. Tibona do. Molo hafal amplop na lagi amplop na coklat ini bereng. Abudo. Las gurak pesalani be di huria. Nakacik molo gurang padida te. Nakacik rohana. Molo atar hafal omma amangin na. Nabu itu benot tai. Aitor hato taatur pe itorido. Anggo debata tidak pernah. Songoni. Ikomardalado uhum ni debata alaniah ala memang karakter ni debata nabonar. Jeladak si idabuhi ibana. Alani mahamu akadongan na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Di jauh debata do hita di mingguon. Di minggu na paubat todung cerita tison. Asa ringkas hita makangoluhon hati koran. Dohot asini roha ni debata. Kepatuduhon ottado hati orang di batai inguluta dia mai holong di roha buruk naking molohala nah atau pato pacik rohana tuk seribu itu hati orang ima unak kato pato gampang arong madoko moludung matua atau pato pinacik rohana dak tutui arak porsial alania anggonak pematua ibana jala ringkas maka nguluhon hatani debata dia tidak akan pernah gampang. Dia akan dapat memahami
apa yang terjadi dalam hidupnya. Ido halak na mangulu. Alani huruk naking dijulu hita. Atuk dahangulu amma. Amang inang na posobulung do sudi naro di bagasan permingguatta. Ima hati goran ni di bata. Marhiti asini rohani di bata. Gudang go halak sono amang inang. Idia honwain. Ison. Asono do na te ima holan asini rohani di bata inna do. Aidang ngolo patuduhon. Holit. Molo halak nama doa sini rohani debata ale holit dia tidak mengenal berkat Tuhan. Dan kita dai pas-pasu di debata. Ay hari ko holit. Holit tonot tani portibion. Na lausal kudu saluhuna. Na tadi konot alai tadi konot tama hati goran di debatai tuaka regenerasita. Samarhiti generasi penerusi patuduhon nasida. Namar siohot nasida tu debata. Alani mahamu akkadongan nahina holongan. Hanguluota mahati gora dohot asini rohani debata. Marhite nama kaholongi debata. Diramo tidu hita siad detik tu menit. Sian menit tu jam. Sian jam tu hari. Sian hari tu minggu. Sian minggu tu bulan. Sian tahun tu tahun. Ngorokon 2010 sada. Berarti 12 tahun nasalpu. Nasanok kami. Tong holan asini rohani di batado. Napa zupakok kita. Saluhuna. Oma nasubui bilangan. Dengan bahasa ni debata. Alani mahamu akkadongan nahina holongan ni Tuhan Yesus Kristus. Arong matulu. Siwanota siak kata ni debata. Buku ni parpesalmen. Biddu walupulusion. Naparzulu. Debata natigor. Dohok debata napato pahot uhum ni Jahowa. Dak si idabuhi debata. Molo de ido debata do napahoton hukum merati dang arong hakta menghakimi mangumi dongatta. Mananga hape salah. Manak sunod dia pe. Alai dipakai debata mahita mana mabuan na mardalan na so di dalam uhum di debatai asamula nasida bukan menghakimi. Alana di zaman IT nuaing atau patok nuaing gampang zolma menghuhumi. Jala nama Allah hitam se moluk tauhumi paulak korohata. Ale debata daw berkamu mah dung dipaingo raja natin natar raja Davidi itori pau basi raja David pangalahona jala diului itori zakut debatado mse atsura nama zuhita aro mabay na si rohamuna amang ina Roma minta maapam sadai hodang ita tuliak ko habe debatadak songoni mampu dohita mampu jika lauro Allah itu benar-benar diam molo todini debatado mia di bagasan hita mampu dohita manak songot dia pe posini halak mambaen jut rohatta haci rohatta iko mampu hita memaafkan mereka gari debata apa olo lebih tama herna tibu hita sen debata ngai zut te itu kan ngojut titau tibu sen debata ai nga mampu hita manguhumi dongatta nga mampu hita madok nasotaboto itu juta. Alani songon nok tatadda asini rohani di bata merdalam mahita di bagasad dalanna jala dipakai di bata do hita sunna dokoni mabuan hala naung dau manipa son edeni elelina na barpudion molohu usol soli dusak kunene manadda nasida ido kucina jala idu ulota jala marlapata ma akkapar saurata do akka dongatan dabadiye aladang di halamod di bata akka halak namar sawari holat tu pribadina alai di halamod di bata do ganup hita marsaur ikkom manidangi mahita tu sadok portibion marhite parangetta nang ulota imana parjolo na paduaon ido nagabe olop-olop doho las ni rohani bangso ni di bata
ala mardebataho debata narade manalpuho dosa naso madabu uhum hamaguane. Molo didok korale-ale nakki Tuhan berapa lama lagi adong dusi molota renukon edde ada refleksi dalam hidup kita, memperefleksi molo songonong ngulukku sedia lilingnya ma Tuhan. Mari kita diajak merefleksi, apakah saya sudah nang merdala dau di bagasan lomoni rohani debata manangda altong diajak mahita olo mahita manalpuhon akkadosa ni dongatta marhite hati goran dohot asini roha ni debata napatuluhom ma jalan parpudi ido saudara ngolo ido saudara haulio natabuan sugari dang burzu parju Jakarta dua-dua tadong jala huboto de todong di parju Jakarta tiap minggu doro asura de etok kalakosya secara ekonomi unang mazoba tutup tidak menerima kunjungan mulai lagi betu dia beta ala di batu dunaside do asidi rohani debata jala di batu do parsaora do debata do molo pasupang rak doho par Bekasi rak doho par Pulau Mas asidi rohani debata de ido hinaulina tatangnya ko majo Jakarta na sago pasu-pasu asa gabi pasu-pasu to tu saddo kuria doho nanaing rolo pe tu hurio terus do bartubi-tubi nakimak kataya do padita si majuta nunga 2 bulan nau abakku dang marzamita disi ai saluar terus baik kok kamu mak ima burjuni halakon jelam ibatu duhon nasida do sere irwana naung majakok kita punguan ina jaga sempurna punguan ale-ale Pulau Mas atau tapatu pamainang di tonga-tonga ni huriat teto molo ukap rohani Jakarta hita be konukap do hita alana jo apalagi masa sentralisasi kan itu ngko makorkon alai ko patudono mak bahasa kenapa gereja HKBP Jakarta mampu kenapa kita tidak mampu harus bisa seperti itu iko mampu do hita iko gabe panidangi do hita di tonga-tonga ni huriai asa ido nani halomon ni debata atau marpanidang mahita asata tuduhon ngata jalo hinauli dengan bahasa ni debata tapa tuduhon mai dope tuaka dongata di dia pehita di pazongzong debata baik di Jakarta baik di Bekasi baik di Jakarta nang di luar nasing asa molo du ditatap debata sianinganan habadion nei maselas rohana burhonon ni debata ma akka pasu-pasuna marulupuluk ma akka naporsia di ibana amin moleate ma usoboh kami ale Tuhan debata upar hatu Tuhami do holan asini rohami do napatuk kami bui hami mar persauran di tonga-tonga di bagas corom di HKBP Jakarta ale Tuhan nami jala uka do pituni nasida majalo kami di bagasa minggu sadari 2 mahami todong ni nasida ali Tuhan nami narosia distrik Bekasi do DKI Jakarta mulai hati Tuhan ala sadi saurokoro pe pasu-pasumi tu sude ruas ni huriam HKBP Jakarta ido umbahen nah dicakok kami jala bui kami marsaur dohoto marhiti hatam nang dohot edde puji-pujian na di batu bigihon ni seksi perempuan ni huriam Jakarta dohot seksi ama na pinatu bigihon ni seksi ni perempuan ni Jakarta sempurna distrik Bekasi dohot kor ale-ale ni huriam HKBP Pulau Mas Tuhan bae mesong panidangion ni nang madai asini roham do dinggan di basam jalabuhi me musai patuduhon nami di dia pehami di pazong joko ali Tuhan nami lau marparsaura dohok mengalului ngulu siganuk ari pasu ma ruas ni huriam namekmet sahak ro di nama tua ali Tuhan nami ali Tuhan debata pasu manang parhaladu ni huriami Tuhan asasada roha sapikiran nasida lama buan huriamon huria marpanidangi pasu akkana posom
namak kobasi di huriamon ali Tuhan nami dan niuluhon ni amanami padita resot ali Tuhan nami. Satoto marbungaram mahatam nabadi di tonga-tonga ni huriam Jakarta nang di kota istimewa Jakarta Tuhan lammanadda masude masyarakat ni Jakarta didenggan ni basam doho asini roham alanunga marpanidangi saluhu ruas ni huriami marhite pakkatayon marhite akka tindakan doho pabahenan dingulu siganu ari ali Tuhan debata pasu-pasu manang akayanak kun ni huriam na marsikola di Jakartaon ali Tuhan nami patau jala azari nasida mamakke ari-ari nasida asa tutu marsitutu nasida lao marsiazar mangalului akka parbinotoan ali Tuhan nami Tuhan debatana marhabangso di banogijang lao supakumpok kami ma nang hami rombongan nikor ale-ale di bagasa sadariodo hami duksipul parsaoran nami rak doho dongan nami saha porsiaon na di Jakarta naing mula mahami madapotun huriam HKBP Pulomas doho keluarga nami ali Tuhan nami to posdorohan nami iring-iringamu hami jara suruamu toddim purbade manunggu-nunggu hami patirhon dalan ni akka nama boa giling-giling nama boan rombongani ali Tuhan nami asa di bagasan hai pasod lalasiro hami pazupang rak dohot huriam nang keluarga nami di Jakarta ali Tuhan nami suaksoni manak punguan ina huriam jaka sempurna manang adiga pesakka ina sida naing mula tu jaka sempurna tok tuho pagungopok kami nasida ali Tuhan nami asaho mamadongan ina sida pataru nasida ali Tuhan nami nang huriam Jakarta sahakma tutangamu nasubadiai ali Tuhan debatana marhabangso di banogijang pardo sanagudang dohami urasi hami Tuhan sian hadosaun nami asatuk tamado pe para rom hami gabe ula-ulam patuduhon hasini rohami marhiti Yesus Kristus martangiak hami tuho amin sian asini rohani debata nang manadda pasu-pasu ni debata isomma tapasahap piliatta piliat sada piliat dua sada be dua alai adoraksoi usaha mazo hatani debata lao mabuak kita mangukak rohatta lapasahatto piliatta tu adopan ni debata oppe holan asini roha si pasangotai si pujiokku do Jahoba dungro maaf Ibrani 10 ayat 10 onom alai unang malupa hamu mabahen na denggan doho mangulahon asini roha ai di halomo debatado akka pelean si songoni tapuji matuhatta marite ede Puji Yesus,
tahun ayat 2 Laos Jongsong Maita. Tapasahak mapilian na tapapungot turo pani di bata martangiang mahita. Ali di bata amanami na di banugidjang. Hodo haroroan di salhut silolo na dinggan doho nasa ulibasa na mauliutus. Pasahat tayo masiyan na lilomi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uwak na hutsus di julom. Pasu may jaramoti asa huparhasya kami pilihanon. Pati bulhon harazamu di tunga-tunga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite terdim. Asalam ngutadami gorang ni silolomi tuhami. Asalam girgir hai madok moleate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Amanami na di banugidjang sa pinurbadiya magwarmo. Sa Roma harazamu. Sa sauk malam neroham di batangon songon na di banugidjang. Lima tu hami sararun anguluan siapari. Se sama dosa nami songon panesa nami di dosa nidongan namar dosa tu hami. Unang hami tu giot tu pangunjunan. Palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasan las ni roha. Jalohamu mapasu-pasu sia Tuhan debata. Di pasu-pasu jala deramoti Tuhan debata maho. Isodakko Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakkon Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasau romadamena tutodim. Sian hami rak dohok parhalado ni huriat tahaga BP Jakarta pasat tama dabe madihita salhutna horas